Selain tofu slab, gak lupa ini juga ada original slab buat di stokan malam ini jam 12 malam. Atasnya masih berbubble. Wah, udah glossy guys. Gila, wanginya enak banget. Wangi vanilanya tuh kayak langsung keluar gitu loh. Tekstur original slime aku tuh enak banget guys. Itu kayak yang thick gitu. Ini tuh yang gak mengandung air sama sekali. Jadi kayak berasa banget lemnya. Kayak thick gitu guys. Wow, cakep nih. Wow. Dia tuh sama kayak tofu, available di 3 ukuran. 100 ml-nya 15.000, 200 ml-nya 25.000, di cup 500 gramnya promo jadi 35 ribuan aja. Nah, dia juga available di 8 warna ya guys. Wajib banget coba sini.